tractorista entrerriano. El sol despuntaba en el horizonte tiñendo el cielo de un naranja intenso que se reflejaba en las suaves ondulaciones del terreno. Ernesto Gómez, un hombre curtido por el trabajo y el tiempo, se acomodó la gorra gastada sobre su frente arrugada y encendió el motor de su viejo tractor. El rugido familiar de la máquina rompió el silencio del amanecer entrerriano, anunciando el inicio de otra larga jornada en los campos. Las lomadas entrerrianas se extendían ante él como un mar verde y ondulante. Ernesto conocía cada curva, cada declive de ese paisaje que había sido su hogar durante toda su vida. Sus ojos, pequeños y penetrantes, recorrieron la tierra que pronto estaría lista para la siembra. Una sonrisa apenas perceptible se dibujó en sus labios resecos mientras ponía el tractor en marcha. El viento fresco de la mañana le acariciaba el rostro rudo, suavizando por un momento las profundas arrugas que el sol y el trabajo habían tallado en su piel. Ernesto cerró los ojos por un instante. Se encomendó a Dios, como lo hacía siempre, disfrutando de esa caricia efímera antes de concentrarse nuevamente en la tarea que tenía por delante. Comenzó a silbar una chamarrita, una melodía antigua que su padre le había enseñado cuando era apenas un niño. Las notas se mezclaban con el rumor constante del motor, creando una extraña sinfonía que solo él podía apreciar. La música lo transportaba a tiempos más simples, cuando su padre lo sentaba en sus rodillas sobre el mismo tractor y le enseñaba los secretos de la tierra. Hora tras hora recorría los surcos con precisión casi mecánica. Sus manos callosas se movían sobre los controles del tractor con la facilidad que solo otorgan décadas de experiencia. El sol ascendía en el cielo, calentando su espalda encorvada y haciendo brillar las gotas de sudor que perlaban su frente. En la vuelta, el sol le bronceaba el rostro de frente. No tenía hora para volver a su casa. Para él, el tiempo se medía en surcos arados, en hectáreas sembradas, en el lento pero constante avance de su tractor sobre la tierra fértil. Su esposa hacía mucho que había dejado de esperarlo para cenar temprano. Sabía que volvería cuando el trabajo estuviera hecho, ni un minuto antes. A medida que el sol avanzaba, las cuchillas parecían cobrar vida bajo la rueda del tractor. El hombre imaginaba la semilla que pronto depositaría en esos surcos, visualizando ya los brotes verdes que emergerían de la tierra oscura en unas semanas. Esa visión lo llenaba de una satisfacción profunda, un sentimiento que iba más allá del orgullo por el trabajo bien hecho. Cargó gasoil una y otra vez y continuó. Pasando las horas y el sol comenzó a descender, pintando el cielo de tonos rojizos y violetas. Las sombras se alargaban sobre los campos, dando a las lomadas un aspecto casi misterioso. Pero Ernesto no se detuvo. Encendió los faros del tractor determinado a aprovechar hasta el último rayo de luz. Ya de noche, solo se veían las luces de su tractor, dos ojos brillantes que se movían lentamente en la oscuridad. El viento que había sido su compañero durante todo el día ahora traía consigo los gemidos del tractor, un lamento metálico que resonaba en la quietud nocturna. Ernesto pensaba en la semilla que pronto germinaría en esa tierra que tanto amaba. Sabía que su vida era como esa semilla, destinada a crecer y madurar bajo el sol implacable, nutrida por el sudor de su frente y el trabajo incansable de sus manos. Se veía a sí mismo como una espiga madura, el producto de años de esfuerzo y dedicación.
Finalmente, cuando la luna estaba alta en el cielo, Ernesto dirigió el tractor hacia su casa. Las luces de la pequeña vivienda brillaban a lo lejos, un faro en la oscuridad que lo guiaba de vuelta a su hogar. Al apagar el motor, el silencio repentino le pareció ensordecedor. Bajó del tractor con movimientos lentos, sintiendo el peso de la jornada en cada músculo de su cuerpo. Por momento, durante la larga jornada, ponía el acelerador de mano y conducía parado, y al rato volvía al asiento de su máquina. Su esposa lo esperaba en la puerta, con un plato de comida caliente y una sonrisa cansada pero llena de amor. No necesitaban palabras. El entendimiento entre ellos iba más allá del lenguaje. Mientras comía en silencio, el tractorista reflexionaba sobre su vida. Cada surco arado, cada semilla plantada, era un testamento de su existencia, una marca indeleble en la tierra que tanto amaba. Sabía que mañana, con el primer rayo de sol, estaría de vuelta en su tractor, listo para continuar su labor. Porque para Ernesto Gómez la vida era eso, el ciclo eterno de la semilla y la cosecha, el sudor que empapaba su camisa, el viento que acariciaba su rostro y la satisfacción de ver crecer lo que sus manos habían plantado. Y así noche tras noche, día tras día, continuaba su labor, un guardián silencioso de las lomadas entrerrianas, un hombre cuya vida estaba tan entrelazada con la tierra que era difícil saber dónde terminaba una y empezaba la otra. Los años pasaban y las estaciones se sucedían una tras otra. Primaveras llenas de promesa, veranos abrasadores, otoños de cosecha e inviernos de descanso y preparación. Él los vivía todos desde la cabina de su tractor, observando cómo el paisaje cambiaba a su alrededor mientras él permanecía constante, inmutable como las propias lomadas. Hubo años buenos y años malos, sequías que agrietaron la tierra y tornaron el verde en marrón, lluvias torrenciales que amenazaban con ahogar los cultivos recién nacidos. Pero el hombre enfrentaba cada desafío con la misma determinación silenciosa que lo caracterizaba. Para él, cada obstáculo era solo otra lomada que su tractor debía superar. Con el paso del tiempo, Ernesto notó que sus manos temblaban un poco más al agarrar los controles, que le costaba un poco más subir y bajar del tractor. Su pelo, antes negro como la tierra fértil, ahora era blanco como las nubes que flotaban sobre los campos. Pero su espíritu seguía siendo el mismo, inquebrantable como el hierro de su viejo tractor. Los vecinos y los jóvenes del pueblo lo miraban con una mezcla de respeto y curiosidad. Para ellos, Ernesto era casi una leyenda, un vestigio de una época en que los hombres y la tierra estaban unidos por un vínculo casi místico. Lo veían pasar en su tractor siempre solo, siempre silbando su chamarrita, y se preguntaban qué secretos guardaba ese hombre taciturno. Pero no guardaba secretos. Su vida estaba a la vista de todos, escrita en cada surco de los campos, en cada grano que brotaba de la tierra que había trabajado durante décadas. Si alguien le hubiera preguntado, habría dicho simplemente que no había ningún misterio. Solo trabajo duro, amor por la tierra y la satisfacción de ver crecer lo que uno ha sembrado. Una tarde de otoño, mientras el sol se ponía tiñendo el cielo de dorado, Ernesto sintió algo diferente en el aire. El viento que acariciaba su rostro parecía susurrarle un mensaje que no lograba descifrar.
Detuvo el tractor en lo alto de una lomada y contempló el paisaje que se extendía ante él. Los campos se veían hermosos, cubiertos de un manto dorado de trigo maduro que ondulaba suavemente con la brisa. Pensó en todas las primaveras que había visto llegar y partir, en todas las semillas que sus manos habían depositado en esa tierra. Sintió una profunda paz, como si de repente entendiera que su vida había sido exactamente lo que debía ser. Esa noche, cuando regresó a casa, abrazó a su mujer con más fuerza que de costumbre. Ella lo miró a los ojos y entendió sin necesidad de palabras. Ambos sabían que el ciclo estaba llegando a su fin, que pronto sería tiempo de que la tierra reclamara a uno de los dos. A la mañana siguiente, Ernesto se levantó antes del amanecer, como siempre lo había hecho. Oró y se vistió lentamente, saboreando cada movimiento familiar. Tomó unos mates y salió al patio y acarició el metal frío de su viejo tractor, su compañero de tantos años. Luego, con paso firme, se dirigió hacia los campos. Caminó entre los surcos, sintiendo que la tierra bajo sus pies, escuchando el susurro del viento entre las espigas maduras. Llegó a lo alto de una lomada justo cuando el sol comenzaba a asomar en el horizonte. Se sentó en la hierba y contempló cómo la luz dorada bañaba los campos, transformando el paisaje en un mar de oro ondulante. Y allí, con el viento acariciando por última vez su rostro rudo, Ernesto cerró los ojos, tembló y exhaló su último aliento. Su cuerpo se fundió con la tierra que tanto había amado, convirtiéndose en partes de esos campos que habían sido su vida entera. Lo encontraron como al mediodía. Sol y campo, aire y tiempo, surco y semilla. Su mirada, ya sin poder ver, estaba fija en algún terrón de tierra que ya nunca iba a romper. En los años siguientes, los agricultores de la zona aseguraban que en las noches tranquilas, cuando el sol soplaba suavemente sobre las lomadas, podían escuchar el lejano rumor de un motor de tractor y las notas de una vieja chamarrita flotando en el aire. Y cada primavera, cuando las nuevas semillas comenzaban a brotar, parecía que los campos crecían con más fuerza en aquellas lomadas donde Ernesto por tantos años trabajó. Como si la tierra quisiera honrar a aquel que le había dedicado su vida entera, aquel tractorista entrerriano cuyos recuerdos seguía recorriendo los campos. Porque para los hombres como Ernesto, la muerte no es el final. Es simplemente otra forma de volver a la tierra para convertirse en parte de ese ciclo de vida y crecimiento que habían nutrido con su sudor y su trabajo.